xav rov ntsib koj dua ib zaug ntxiv. Ua ntej wb yuav tsis hnov Hmoob ib sim, xav rov pom koj lub ntsej muag luag ntxhi. Zoo li puag thaum ub wb nyuam qhuav sib ntsib, xav hnov koj lub suab dua ib zaug. Zoo siab txais tos tsoom phooj ywg qub phooj ywg tshiab, tsoom saib tsoom mloog nrog rau ib tsoom ua niam ua txiv rov qab los mus koom kuv nyob rau lub sij hawm no thiab. Yog li nyob rau hnub no ces kuj yog hnub tim 27 ntawm lub 11 hlis ntuj lawm thiab. Xws li hnub no ces kuv kuj yog yuav rov qab los mus tham pem txog rau ntawm tus Mim Kwm uas yog ib tug niam tsev tau muaj suab nrov npe tau ob peb hnub no lawm thiab yom. Yog li ib tsoom phooj tsoom ywg nrog rau ib tsoom ua niam ua txiv txhua leej txhua tus yom, txawm li cas los txawm tham los zoo thiab tsis zoo los sawv daws kuj lam ua lub siab ntuj ntev mloog kuv tham mus ib nyuag pliag tom ntej no thiab yom. Yog li kuv thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas tau txhawb nqa kuv ua ntu zus los txog rau hnub no. Yog li nyob rau lub sij hawm no ces kuv kuj yuav los tham me ntsis txog rau ntawm tus Mim Kwm ntawm no thiab. Nyob li ntawm nws cov lus lossis yog tus tij laug Kab Pum Toj Siab thiab tij laug Zeej Xeeb lawv yam tau los mus xam phaj txog rau ntawm tus Mim Kwm ntawm no. Tiam sis nyob rau hnub no ces kuj yog yuav los mus tham pem txog rau ntawm nws tus vauv tau los qhia qhov tseeb hais tias yog li cas thiab yom. Yog li kuv yuav tham los mus rau ntawm tus Mim Kwm ntawm no, koj kuj tau tawm me ntsis suab lus tso rau nruab huab nruab cua no tham txog li ntawm koj txoj kev ncaj ncees los mus pub rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Tiam sis muab mloog los mus lawm zoo nkaus li yog koj lam hais xwb yom, nws tsis muaj tseeb li qhov koj hais ntawd. Nyob rau lub sij hawm thaum muaj cov teeb meem no tej zaum koj yuav tsis yog xav li no thiab yom. Koj kuj hais tias nyob rau thaum koj los mus ntsib tus nom leej ntawm no thawj zaug no mas, kuj yog hais tias koj yeej tsis tau xav tias yuav mus ntsib nws, tiam sis xyov yog vim li cas lawm no yom. Tiam sis qhov ntawm no ces tej zaum yog tim koj lub siab dev ne, tim koj lub siab dev, lub siab tsis tiaj tsis tus, lub siab lim hiam, siab ntais ntuj, thiaj li coj koj los mus rau txoj kev phom sij, coj los mus rau ua luag teb luag chaw hais koj rau qhov niag tsis zoo ua nchav ntws tau ob peb hnub no. Es qhov koj hais tias xyov yog vim tus dab tsi, qhov ntawd ces vim yog yus cov kab laug laij los mas, vim yus cov kab niag laug laij coob coob ntau ntau ces yus lub siab ntaus tsis yeej cov kab laug laij ntawd ces thiaj li tau los mus muaj cov teeb meem tshwm sim uas neeg tau muab koj hais ua ntu zus los txog rau niaj hnub niam no. Yog li koj hais tias neb yeej tsis tau sib paub li no yom, tiam sis qhov tseeb yog qhov twg, qhov cuav yog qhov twg, es yog li ib me pliag no peb ho mam li los mus saib txog ntawm qhov tseeb yog li cas yom. Mas raws li sawv daws muab tso tso rau saum nruab huab nruab cua no mas hais tias koj thiab nws yeej sib tham ntev los lawm. Koj tus txiv mas nws yog tus neeg tsis meej pem lawm no yom, nyob rau zaum no koj tus txiv yog tus neeg uas tau paj hlwb tau tsis zoo lawm yom, yog neeg 50 lawm xwb vim lawv tau muab phua taub hau lawm, mas kuj tsis paub hais tias xyov yog muaj tus xwm txheej dab tsi thiab, es lawv thiaj li tau muab koj tus txiv coj los mus kho hlwb li no. Mas qhov no kuj yog ib qho pab koj tus txiv tu siab kawg nkaus. Nyob rau nram ntej nram ntxov uas nws tsis tau ua li no ces koj kuj tsis muaj lub nplooj siab phem thiab yom, tiam sis nyob rau hnub no nws ua li no lawm no ces koj ho los mus ua lub siab phem siab lim hiam, rov los mus deev hluas, rov taw tuam ntuj, tsuj koj tus txiv rau hauv qab xib taws daj, cog luag lwm tus los pw rau hauv koj lub nruab siab rau lub txaj lub chaw uas saib tsis taus koj tus txiv. Qhov ntawm no yog ib qho koj txoj kev khaum kev npam los txog, ces hnub no luag thiaj li ntes tau koj lawm. Mas yog li no koj kuj tau tham koj sab hais tias koj yeej tsis tau daj tau deev li yom, hais txog rau ntawm Ces sib hlub sib daj sib deev mas yeej tsis tau li no yom. Tiam sis qhov ntawm no tej zaum yog koj dag rau lawv ob peb tug tub YouTube xwb, ces peb muab mloog muab saib los mus mas tej zaum koj yeej muaj tseeb li qhov koj tus vauv tau muab tso los mus ntawd yom. Mas yog li tham kiag rau koj hais tias hnub no muab tawv dev los npuab yus tawv kiag lawm, muab ntsej muag dev looj kiag yus lub, yus yog dev. Hnub no luag yuav cem txij ntuj txij teb los yus yog tus txhaum lawm. Es yog li hnub no koj tau nthuav koj lub me siab qias neeg uas ib txwm puag thaum ntuj tsim teb raug koj niam koj txiv yug tau koj los uas koj paub tab paub ua hluas nkauj los mus ces koj lub siab yeej yog lub siab vam ntaus, lub siab coj tsis tus rau koj tej txiv. Ces hnub no kev khaum kev npam raum cuag luag thiaj ntes tau koj. Qhov luag ntes tau no vim lawv paub hais tias lawv txiv no yog ib tug neeg tsis meej pem lawv, ces lawv yuav tau saib tau xyuas koj tas yog lawv niam. Raws li lawv leem khauj lawv xa xa xov thiab lawv tham tham rau nruab huab nruab cua no mas koj yog lawv niam tshiab, ces lawv yeej tsis tshua ntseeg koj siab thiab no yom. Lawv yeej paub tias koj yog ib tug neeg zoo li cas, ces lawv tsis ntseeg koj siab, ces hnub no luag thiaj soj koj qab taug koj lw, ua nuj nplhaib, tuav ntaj ntawd tes, taug qab tuaj mus caum ntxawm. Hnub no luag caum tau koj deev hluas nraug, coj hluas nraug mus pw npab phav, luag thiaj ntes tau koj. Yog li ib tsoom ua niam ua txiv nrog rau ib tsoom ua phooj ua ywg sawv daws, peb ho sib cog los mus mloog los mus saib txog rau ntawm tus vauv uas tau muab tus mis kws ntawm no lub qhov teeb meem coj los mus nthuav tawm hais tias yog vim qhov twg, yog tseeb los yog cuav yom. Nws hais tias nws tsis tau daj tau deev, tsis tau hlub kev sib hlub nyob rau saum lub txaj lub chaw mas nws tsis tau li no yom. Nws kam tsa tes rau ib tsoom phooj ywg sawv daws no yom, kam tsa tes rau lub ntuj no, tiam sis hnub no luag muab qhov tseeb los lawm. Yog li peb sib cog los mus saib seb tus mis kws no thiab tus nom leej nkawd ho puas tau mus pw npab phav tiag thiab yom. Yog li peb sib cog los mus saib ua ke thiab. Ua kuv kuj tsa tes rau tsoom kwv tij sawv daws yom, hais tias kuv mus ntsib nom leej zaum no no ces xyov yog tim tus hmoov dab tsi thiab. Kuv kuj tsis nco qab dab tsi thiab na yom, ces kuv cia li mus ntsib nws no ces nws kuj tsa tes rau ntuj, tsa tes rau ib tsoom phooj ywg, ces hnub no luag thiaj ntes tau ne, hnub no luag thiaj tso qhov tseeb ne yom. Koj tsis lees, yog koj lees ces kuj ua lus tag, tiam sis koj tsis lees ne, koj tsis lees ces hnub no luag thiaj qhia qhov tseeb los. Koj twb kam tsa tes rau lub ntuj, tsa tes rau ib tsoom phooj ywg, es hnub no yog qhov tseeb twb tawm los lawv mus tshawb tom koob moos cuas twb laib lawm. Es yog li koj tseem yuav mus lav npaum li cas thiab? Tus neeg phem mas phem tiag tiag, tuag los tuag li na yom. Yog li ib tsoom phooj ywg na, peb ho mloog txuas ntxiv thiab. Hais tias kom wb mus nkag hoob pw na yom, nws kuj xauj rau hoob pw thiab no na yom, ces kuv tias kuv tsis mus. Nws tias nws mam li muab ib qho nyiaj rau kuv na yom, ces kuv mus ntsib nws ces xyuas ua cas nws yog tus neeg qig taub na yom, tus neeg qig taub, tus neeg no laus zog lawm no ces kuv kuj tsis kam mus. Ces kuv kuj tsis kam mus ces no nws kuj hais kuv ces kuv no wb tseem zaum sib tham, ces nws hais tias li cas los no wb sib tham ib pliag tso koj mam mus, ces kuv yuav los tsev ces nws tsis kam ces wb tham zoj li 10 nas this los 10 tawm nas this ntawd xwb ces kuv cia li tawm los xwb, ces kuv tsis laib mus nrog nws pw os. Ces thaum tham ntawd meb tham hauv txaj los? Tsis tau nkag hauv txaj. Tseem nyob sab nraud no. Wb tseem nyob sab nraud no xwb, ces cov nplog sawv daws kuj pom tag thiab mos. Ces txhais tau tas qhov kws meb sib dleev sau txaj sau chaw tias yeej tsis muaj no mas yog? Yeej tsis muaj, rau qhov tias kuv yeej tsis muaj ib lub siab yuav ua li ntawd thiab na yom, ces lawv kuj nkag siab tau hais tias tej zaum kuv mus pw, kuv nkag mus pw lawm thiab tiam sis tsis yog li ntawd. Nom leej yog ib tug neeg uas no hais lus tag tsawv thiab na yom, ces kuv twb tsis no muaj pluaj siab yuav hais tias mus nrog nws pw thiab na. Nyob li ntawm niam tshiab cov lus xam phaj nws hais li ntawd, tab sis nej ho saib qhov tseeb tiag ntawm nws tus kheej hais tias nws tau nrog nom leej tuaj mus sib daj sib deev li cas, es nws thauj Nom Leej tuaj mus nej saib na. Lub tsheb nres nkaus ntawm no yog peb niam na thauj Nom Leej tuaj mus nres nkaus qhov no ntag na, nej ntsia na, Nom Leej yuav nqis kiag los ntag. Niam nres nkaus ces Nom Leej tawm plaws los ntag na, nej ntsia na, Nom Leej na. Nej ntsia zoo zoo os. Ni, Nom Leej tuaj mus xauj npab phav ua ntej na, nej ntsia na, yuav tawm plaws lub qhov rooj sab tod ntag. Thaum nej pom no no ces yog thaum Nom Leej nkag nplo rau hoob khau tawj lawm ntag na. Yuav los pw hoob twg hoob twg ntag os, nej ntsia na. Nej sim xav thiab seb ib tsoom kwv tij phooj ywg, kev neej kev tsa, tus txawj tus ntse, ua neej nyob yog koj tsis luaj siab yuav sib daj sib deev, yuav nyiag daj nyiag deev, tuaj pw li no yuav tsum nres tsheb ntawm lub npab phav xwb, es nws yeej tsis muaj pluaj siab yuav coj mus zais deb tag npaum li qhov nej pom no na. Nej ntsia mus, hais tias niam yau no yuav, niam tshiab no yuav coj nws lub tsheb mus zais deb npaum li cas, nej ntsia na, nws yuav tawm puag pem los ntag na, nej ntsia na. Nkawd lub phem kas, nkawd lub tswv yim uas nkawd tau sib koom, nkawd sib daj sib deev, nkawd ua npaum li qhov nej pom ntawm no na kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Nkawd yeej koom siab txhob txwm, koom siab ua rau kuv yawm txiv pom tias kuv yawm txiv lub taub hau hmlos tag ruam tag yeej tsis paub qab paub hau li lawm ces nkawd thiaj li ua npaum li qhov nej pom. Nkawd yeej sib tiv toj, nkawd zoo zoo puag teb chaws Amelikas los txog rau lub sij hawm nkawd mus sib daj sib deev no na. Kwv tij neej tsa, tseeb thiab cuav nej ntsia qhov no mus na, nej ntsia na, seb yog nkawd tham nraum zoov li uas Zeej Xeeb nkawd hais pom los yog nkawd pw hauv hoob na. Koj pus toj siab na, pab saib pab ntsia na, nej ob tug nav khauj na. Nom Leej nyob ntawm khau tawj tos niam tshiab na. Ces niam tshiab thiab Nom Leej nkawd sib koom siab npaum li no, nkawd ntshai tsam. Ua cas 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 nej mas thiaj txawj siab lim hiam tiag tiag na koj. Siab lim hiam siab ntais ntuj tiag tiag, siab dub mus ua qab lauj kaub tiag tiag li. Es koj tias koj tsis tau no es tej no puas yog pov thawj na, puas yog koj lub tsheb na, puas yog Nom Leej neb na, qhov mus rau lub npab phav no na. Tej no ces yog koj dag nkaus nkaus xwb, koj tej lus teb na, tej lus koj teb no yog lus dag nkaus nkaus xwb na. Ces raws li lawv muab los no mas lawv yeej muab tau tseeb meej kawg nkaus li na, lawv mus tshawb tom koob moos cos ne. Vim koj tsis lees ces hnub no luag thiaj qhia qhov tseeb tawm zuj zus tuaj. Ces cov poj niam liam hiam zoo li nej, cov poj niam muaj txiv nyiag deev hluas nraug mas tsis lam lees li na, tsis lees li os. Luag txawm yuav tua los tua li ntawd na yom, yeej tsis lees li os. Txawm pub qhov tseeb lawm los nws twb yog tus swb lawm los nws yeej tsis lees li os. Tiam sis mas cov poj niam deev hluas nraug deev hluas li nej no ces yeej kav tsis ntev li na. Poj niam no thaum tseem tsis tau sib nrauj, tsis tau muaj tej teeb meem no mas tus twg tus xav rau, tus twg tus xav tham, tus twg tus xav coj mus na. Tiam sis thaum muaj kiag tej teeb meem zoo no lawm, tus hluas nraug tus twg los tus ntshai, ntshai tuag ntshai plaub ntshai ntug, tsis muaj tus kam tuaj nres nej tej teeb meem no na. Koj pom nws li nyiaj ces koj kuj ntshaw thiab yom, txawm tsis zoo nrauj los kev liam, pom nyiaj ntau lawm ces pais ntag no. Ces nws yog li koj thiaj tau nrog nws mus npab phav, ces hnub no lawv thiaj li tuaj ntes tau koj. Hnub no koj lub qe tsw lwj luag thiaj li yuav muab koj hais nchav ntws. Hnub nyoog nyob li koj no lawm laus laus lawm, tsim nyog ua qauv zoo lawm. Cas yim laus mas ub yim liam xwb. Tej laus tias qhev laus qhev ntsis yom, poj niam laus mas poj niam yeej ntshaw txiv neej heev xwb no tiag. Mas yog li no, hnub no koj twb muaj hnub nyoog li koj no, twb 40 tawm xyoo li koj lawm, tsim nyog koj yuav thim xav lawm lauj, 30 tawm 40 xyoo li koj lawm, koj yuav tau xav, yuav tau muab koj cov niag kab lauj laij ko tso rau hauv nruab tiv thiab kab lauj laij nws laij laij yus, yus tuag tsis tau, tsis puas koob puas npe. Koj ua ib teg no puas koob puas npe, luag niaj hnub muab koj hais ncha ntws no koj ho puas txaj muag thiab. Luag muab koj hais ua ntu zus li no, koj ho xav li cas, laus lawm puas txaj muag? Kuv saib mas tau ob peb hnub no mas koj thiab Nam Leej neb yeej tawm tsis taus qhov twg li. Nyob rawv hauv lub tsev, hauv lub tsev los tseem txaj muag rau tej ntxhais tej vauv rau tej me tub me nyuam thiab. Noj mov mas twb tsis tshua xav koom tsum nrog lawv lawm, xav noj hauv txaj lawm xwb. Qhov no yog koj tus txiv nws tsis txwm pua lawm xwb. Nyob li nws txwm txwm pua li yav nram ntej nram ntxov 30 hnub nram ntej ub tej zaum koj yuav pom qhov teg ncaws taws lossis yog yuav pom hnub qub daj vog, qhov npaj qhov pliag qhov chim ntag. Tiam sis zoo koj niag txiv tsis txwm pua lawm, hnub no luag ntes tau koj puas koob puas npe los koj thiaj ho tsis raug ntaus raug ncaws. Peb txiv neej no yog ua li koj ko lawm, yog nyob li txwm txwm pua li peb cov no tej zaum mag ncaws qhov teg mag ntaus qhov npaj ntag. Nqaij tsis ntuag los nqaij doog. Es yog li hnub no peb thiaj muab koj tham ua ntshav ntws kom koj pauv koj lub siab, kom koj lees koj txoj kev txhaum, xav niaj lwm zaus muaj kev txhaum. Yus yog tus ua txhaum lawm, txhob pab tib xej hais tias yus ua yog, yus ua txhaum lawm yus tsum nco ntsoov thov tej me tub me nyuam luag ntes tau lawm ua zoo thov luag es kom luag txhob muab tham rau nruab huab nruab cua. Los yog tsheej ua luag ib leeg niam lawm yus ua txhaum yeej yeej muaj qhov sib zam txim, thov tej me tub me nyuam los kho koj tus txiv, rov los muas nws ua txiv, los muas tej me tub me nyuam, los thov tej me tub me nyuam ua ib pluag niag noj, tej zaum ntshe koj niag koob lub niag npe yuav tsis ncha ntws tau ob peb hnub no thiab. Es yog li hnub no peb tsuas los tham li no rau pub rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau mloog, tham txog li ntawm cov poj niam siab tsis ncaj siab tsis tus, muaj txiv lawm los pheej tseem nyiag tham hluas nraug. Es yog li hnub no peb los tham txog tus Mis Kwm no tso tau pub rau ib tsoom phooj ywg ib tsoom ua niam ua txiv sawv daws tau mloog xwb. Es leej twg ho hnov lawm no los kuj ho txhob kawm, mus kawm qhov zoo xwb, txhob mus kawm li tus no, txhob tsuj tus roj rhaiv tus hneev zoo li no, es luag teb luag chaw thiaj tsis muab koj hais ua ncha ntws. Yog ncaj rau koj kuv peb no leej twg los yeej yuav tsis taus yom, lub niag koob lub niag npe tsis zoo, los laus lawm los luag tseem yuav muab yus hais ib nyuag tom es mam li mus pem ntuj tawg, qhov no yog qhov tsis zoo. Luag hais los kom hais qhov zoo es yus thiaj zoo siab qi qhov muag mus pem ntuj tawg. Es luag hais, hais rau qhov niag phem qhov niag tsis zoo, hais rau qhov niag ua dev ua npua nyiag deev hluas, mus txog pem ntuj tawg los ntuj tawg yuav rau txim rau thiab. Nyob li ntawm koj clip video koj tau tawm los rau tus tij laug Kab Pum toj siab uas nws tau xam phaj koj yom, mas koj hais tias nws los teb chaws Nplog no ces nws mam hu rau koj xwb no na yom. Mas koj yeej tias koj yog ib tug neeg muaj txiv lawm no, tiam sis nws hais tias kom neb sib tham sib ua phooj ywg xwb no na yom. Tiam sis hnub no luag muab tau qhov tseeb, neb phooj ywg, ua li cas koj ho thauj nws mus tom npab phav na? Ib tug poj niam tsis coj tus txiv, yus cia li thauj hluas nraug thauj lwm tus pais tom npab phav, coj mus nrhiav npab phav li no, yog qhov no yog qhov ua phooj ywg los yog li cas? Tsis tas li ntawd xwb, neb mus txog rau npab phav, cas koj ho tsis rov los tsev xwb yom, koj coj koj lub tsheb mus zais na, koj coj koj lub tsheb mus zais, ho mus deb deb, ho cia Nom Leej los mus nrhiav chaw pw, coj Nom Leej mus rau hauv npab phav, qhov no yog ib qho peb pom tau hais tias yog koj ua tsis ncaj tsis ncees lawm. Yog koj yog ib tug tib neeg ua phooj ywg li koj hais xwb, tsim nyog tiag lawm, koj yuav tsum kom qhia chaw rau nws nyob, qhia tsev so rau nws, es nws mam li ntiav tsheb, nws mam li mus nws. Qhov no thiaj yog tias kev phooj kev ywg. Kev phooj kev ywg no yog ib tug poj niam ib tug txiv neej mus rau npab phav, coj luag mus rau tsev npab phav li no, ces qhov no yog ib qho peb ntaus nqi tau tias tsis yog kev phooj kev ywg lawm. Kev phooj kev ywg xwb ua cas neb mus txog ntawm lub chaw, cas koj ho tsis tig li loo los tsev, lossis yog koj ho tsis coj koj tej me tub me nyuam ib tug nrog koj mus, tias mus tos phooj ywg. Qhov no koj ho cia li coj, koj ho cia li mus koj ib leeg. Yog li no, ib tug poj niam ib tug txiv neej lawm, peb tsis ntseeg tau tias yog phooj ywg, peb paub tias yog kev nkauj kev nraug lawm, yog kev tsis ncaj tsis ncees, ua lub siab phem lawm. Qhov no peb pom tau hais tias yog qhov ntau. Koj txawm yuav hais txij ntuj txij teb, saum ntuj poob rau pem teb los luag teb luag chaw los yeej paub hais tias ib tug poj niam ib tug txiv neej, tus poj niam coj tus txiv neej mus nrhiav npab phav, qhov no tsis yog ua phooj ywg lawm thiab tsis yog Nom Leej lub tswv yim, qhov no yog koj lub tswv yim. Neb yeej sib tuav tswv yim zoo zoo lawm koj mam li coj Nom Leej mus li no. Qhov ntawm no yog qhov tseeb 100% lawm na. Es yog li ib tsoom ua niam ua txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nej ho sim nrog xav thiab seb yom, muaj dab tsi no nej kuj ho sau ntaub sau ntawv comment tuaj rau hauv qab hauv no, es muaj dab tsi no los peb kuj ho mam li sib cog sib pauv tswv yim, mam li sib tham rau tom ntej thiab yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es vam thiab cia cia lub siab hais tias nej txhua leej txhua tus yog yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no thiab yog ib tsoom phooj ywg nrog rau ib tsoom ua niam ua txiv sawv daws.